Sarani Parókia Katedrál simu Krús Joven no Ilhas Inan Virjen Peregrina husi Parókia Aimutin ho laran kontente. Parókia Katedrál simu Krús Joven ho Ilhas Inan Virjen Peregrina husi Parókia Aimutin iha sábadu. Krús Joven ho Ilhas Inan Virjen Peregrina sai husi Parókia Aimutin iha tuku 3 lorokraik no to'o iha Igreja Katedrál Dili tuku 7 no simu husi Parókia Katedrál no basa liman ho haklalak. Antes Krús Joven ho Inan Peregrina lori tama ba iha igreja laran, lia-na'in sira simu ho lian dadolik no dansa tradisionál. Vise-Prezidente Konsellu Parókia Katedrál, atuál Ministru Edukasaun, António da Conceição hateten, simu Krús Joven ho Inan Virjen Peregrina, sente haksolok bele simu Krús Joven ho Inan Peregrina. Nia hateten, simu naran santu Timor Rai Santa Cruz nian, Timor Rai Santa Maria nian, ba naran lulik no kmanek wa'in basuk ne'ebé simu ho haraik an no laran agradese. Ne'e hanesan testemuñu da fé ida, ne'ebé maka ita Igreja Katólika hatudu ba selebrasaun 500 anos ninian. Maibé liután ida-ne'e maka ita bele dehan katak, bainhira ita ko'alia hanesan ita timoroan, relijiaun katólika ho mós lian portugés, halo mós parte ida ba identidade povu Timor-Leste ninian. Ne'e duni ohin ita bele haree dehan katak ohin nusá maka sarani sira ho entuziazmu tebes, maske ita loron manas iha eta nia oin, maibé sira aguenta hodi bele halo prosesaun mai to'o fatin ne'e. Portantu, ba ha'u ne'e hanesan manifestasaun relijioza ida ne'ebé hatudu duni dehan katak ema Timor sira iha nia katolisizmu ne'ebé maka forte, ho relijiaun sira ne'ebé maka oioin tama iha Timor-Leste, maibé sira-nia fiar sei metin nafatin ba Igreja Katólika, hanesan mós fiar ida ne'ebé maka sira hotu konfesa duni, i marka duni hanesan identidade ida ba Timor-Leste nian. Iha fatin hanesan, Amu Parókia Katedrál Padre José António hateten, molok tama ba uma kreda hodi hatuur Inan Virjen Santa no Ai-Krús Joven iha fatin fó agradese ba sarani sira hotu. Ai-Krús Joven no Inan Peregrina durante ne'e vizita ona sarani lubuk ida iha nasaun ida-ne'e. No tuir planu sei halo vizita mós ba munisípiu sira hotu. Carmen Ximenes, Guilhermina Franco, STL News.